ملكة جمال المغتربين لعام 2019 هي Miss Dominican Republic Ashley Polanco Isa. Pourquoi tu es si belle? Pourquoi tu m'ensorcelles? Avant de replier les ailes. Et dis-moi comment tu t'appelles. Oh, mais pourquoi tu es si belle? Pourquoi tu m'ensorcelles? Avant de replier les ailes. Miss Dominican Republic Ashley Polanco Isa. شكر كبير لكل يلي شاركوا بتحضير ونجاح السهرة من اللجنة المنظمة ومن فريق ال MTV، وان شاء الله بتكون هالحفلة بطاقة دعوة لكل مغترب لبناني ليزور بلده. كل سنة وانتم بخير. Thank you. مبروك.